الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نحمدك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان، كما نحمدك على ما أسبغت من العطاء وأسبلت من الغطاء، ونعوذ بك من شرة اللسن وفضول الحضر، كما نعوذ بك من معركة اللكن، ونستغفرك من سوق الشهوات إلى سوق الشبهات. أحباب الكرام، Allah tiganden palle, annabi ɲimme maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. O nda Allah tiga, o nda mama, o na sage xadi, o na duwo yimmenu xa da Allah subhanahu wa ta'ala. O ga da ku laydunu benu raga o do me naxa, nan tuna taxu sugandi taxu benu. O go moxon cirondini tiya katta sunxaso hurumante be garni. O do taxu ŋodi kontinde ŋa me lenkinanu da taxe tammundi a do ban taxe tammundi ndo sikkandi. O wala laqila garen noxondi o digamu nanti, o digamu ladan kamma, a wa gelli finu ɲayi, moxo sirondu benu gan xanu moxon cirondi tiya. Wayri sennaxu ŋa bati lanta ɲana sennaxun palle, o do kun moxo sironde be gami Allah subhanahu wa ta'ala, a do warjaxa ken koto sahe ladan kamma. O ti taxu naxati ken xaxirintinŋa ti lada ke baneyi, mogari digamu hinu menu ga jongini tayi, ladan porenni mani, watte horenni mani xayi, a gana yaxare laga nan xana ɲana kammoxo, yaxaru hatan pancana yaxare, a do horen patan pancana yaxare, a do yaxare be lada tuwaxun tamaxa, hore xa fatan pance tuwaxun tamaxa, kayini xadi, a kenŋa anti ladantu, lada dura mante nanti xasonŋa lada lini key, walla xaso lagarunŋa rini key, walla anta horo kuy min hatan panciyentu, soro sikkiyani i taxandintenga yaxarun naxa. Kembire kahini shaytan, durote be ga maxa gelli o ma hawai na wutu gelli kenŋa nan daga wara dire ɲaxarun cuyi, kamane ngara kebe kuti kamma yagani lada ke do hore ke bakkenŋa. Shaytane ma giri birantaxu ke noxondi a ga duroxotono, faren gara ko sallallahu alayhi wa sallam nanti, a wa gelli shaytane dampunde ɲa yo mare ɲaxarunŋa, ile nganu noxondi, ɲimin kacce be ga dononŋa, kenga xusana ragane nan kare nan kuti, kenga ina xutara lada ngarite. Shaytane ma ken golle dabari ti mare ɲaxarunŋa ti hohoy, illa maganta ini dina laga ina ɲaxami maxa. Ke a sabun cigi o hammintenga da battenŋa, mare ɲaxarunŋa ketuwa, surtout ga katta sun xason be. A wa gelli yaxarunŋa, yaxarunŋa taxani taxandu sikki. Yaxare gononŋa i watini ken dangani lada yaxare. Ke lada yaxare ni mani xa yaxare be gi ladantu nanti ladan lini xason jonga duɲe walla rini xason lagaruɲe. Ke kundu la sama inta ke kamma parce que a wi ladan li waxatintu. A watu me nanti ani joppana xason tummuɲe walla xason cikoɲa kenŋa kentuwa parce que a ladantu waxuntu intena maxa. Yaxare go tana wanonŋa kenŋa a ladanŋa antarini nanti xo a gana joppa xason kota hana katta xason tummuɲa na ɲime. A kella baɲana gana ladanŋari kumbana anta walla, kumbana Allah gana wari anta walla. Xa kembire keta a kenŋa hibana na kendangani a wa horentu. A wa ladan porentu, a wa watten porentu, gelli hilli gana me ɲayi, har sere gama kuna danga ayi moto nanti kiyani ladan porenŋa, kiyani watte horenŋa. Ke xani yaxare kebe ga tuma, a dinan ganta ɲaxamina maxa. Amma yaxarin cikkandini mani kebe, lada ke anta tumi a ladanŋa, lada ke ɲaxaminte ɲana maxa. Lada ke yala i ke ladanŋa kambire xana, arini kambire. Anti lada ɲimetu. Lada ɲa ɲaxama maxa. Bo hore kubi ga arne tambi xa, horun xa gana rayi, anta horu ku xa tampance ɲime bakka medi. Yala watten pore ɲan ho dumbe ŋa ba, ladan pore ɲan ho binne ŋa ba, watten pore ɲan ho binne ŋa ba, ladan pore ɲan ho dumbe ŋa ba, a kenta ke metu. Inati keni horen patampanci men tuwambali yaxare. Horen patampanci tuwambali yaxare, ke xa kunu ke yani yaxarun cu su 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 ho tampintenŋa kisere be gama ketu. Kembire digan be nga ko naxada ke hina, ona digan bane ko ladan pore ado watten pore i buguntena me wure inta bana. Inta bana. Ke sona Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, oti kum wosirundi anu maxa katta sun xaso ke, ona mulo digamu ko kamma. O digami kamma ga ana ga heti ke, oro lada ke digamundi ku bito hilli an gondi. Kende walla ɲagana subhanahu wa ta'ala, nke a da xa kuncu, Alla ga no sohunu ku, ni barakindi, Alla ga no sondomu ku, ni jidi ti limanankaxu yi, na xalase jido maxa, o xo nan xayaxu kebe xa ga ni sasu ga noxondi sasa. O ga wasini te duna dunkonu do me naxa, yella Alla ga no ɲa o yonkinu ku xidimandano ŋa Allah subhanahu wa taala kille ke noxon. O mari ɲaxare su ga di sasa, lasame ŋa kebe su kamma taxen noxondi, kaxun noxondi, yaxun noxondi, Allah subhanahu wa taala no su wara katto kande ŋa Alla nkute ganta kebe noxondi. I go su ga di lenki, an xa ga taxen noxondi, an ŋar jaxa murni ma nafaxa mure ɲana ŋa ba, Alla ga nan kanda katta noxo be, an di nan koro senda ŋar jaxa yurwanten do barken do xeerin da kebe noxondi, Alla ga no kanda katta. Ken bire digame ŋo na joppati ke digamu kundu yi. A wa gelli horum patanpanciyen ŋa o gan xo na tu. Ladan pore a do watten pore inta bana. Ladan pore hatanpanci hana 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 be ga dangani, a ken ni hore ɲa yi a binne ɲa. Hore ɲa ni a binne ɲa ni anta dumbu. An ga na wari anta xo daba hore moxo, an ga na daban kurusa hore numbe ŋa ni moxo be. Watten de ladan ken pore ŋa a dumbuna maga hinamma. An ga na ken ŋari ta ken ni ladan pore ɲa yi. Tagumanci hillandi be ga dangani ladan pore a ken ŋa a xote ɲa ni. A xote ɲa ni honne, a manne ho buru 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 xa xo an ga na raga, an ga na saxa haran kitte noxondi, an ga tunu nanti xote honne wa dangani. Hillandi be ga yi a ken ŋa a timmiya. Yaxarun xa nta bana, yaxare yogo wa da horen ŋa timmi, yogo wa da horen nta timmi nan kiɲe degere yogo ya maxa. Ken bire ku hinu sikki, ku kunkunni wajibi ɲa yi be su gan xo na kutu, watten wala ladan pore, ku do kuna do me. Ladan pore lanta dangini kuyi. A ken binne ɲa ni, ka hini xadi a xote ɲa ni honne, hil sikkandi ŋa ni keme, a ken ŋa time ɲa na yi, nan xoto dinanta watten pore ŋa. Amma watten pore an ga na lanna tu, tagumance be ga dangani, a wa gella ken ŋa, hore ɲa na ken ŋa dumbuno, a ken nta hinana. A ken nta hinana. An ga na wara a ken dumbe ɲa ni xa nta kiɲene, dumbuyen na ɲa xo hine moxo. A nta ɲaana xo ke moxo. Hillandi be ga dangani a ken ŋa ma xoto. Raqiq, a ni ɲaana misane ŋa, a ma xoto buruburu xa, a ga na bugu ta ɲime watu nanti ke be ga bugu, ke di ladan pore nta bana moxo. Sikkandi be ga dangani a ken do timen nta do me. An da faamu, a ken do timen nta do me. Ke ni hatanpance ɲa sikko a gi do me naxa, watten pore do ladan pore naxa. I ga nan tiri nanti ladan pore ni mani, an ti ni a hore ya na ken ŋa, a binne ma ɲa ni, ka hini xadi, a ken xote ma ɲa ni nan xoto nta watten pore ŋa, sikkandi ŋa ni ke be, a ken do time ɲaana do. Watten pore ŋa ri ke be, a ken di hore ɲa a dumbe ni, sage xadi, a ma xoto a ni ɲaana ga na bugu ta ɲime watu, nanti ke ken watten pore ɲa. Sikkandi ŋa ni ke be, a ken nta timme. Sababu be ga sikki watten pore ŋa yaxarun xa ragana, o na ro ken xa noxo. A wa gelli wattu yogonu yi, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ga na kutu yaxare be dangani, watten pore ŋa n kitana ke me moxo. A heti ho yaxu ga bakka day, a heti ho yaxu guruje ga bakka day, bo yaxun ni hinu sikki ay. Yaxu ŋa no ŋa ho na yati ken at-talaqu. Na, i gon na yaxare ŋara nanti sasa n ke an da ŋara. Ho tana wa no ŋa i na ti ken da al-fasqu. Yaxu guruje. Ha? Ken ŋa no ŋa sasa yaxu guruje ni mani, lebu ŋa na yaxallen banen karaŋa, a na ɲi katimmi cagarono tanga ma ɲa tu nanti ke lebu wa ŋa. Sasa allo halle ŋari ke lebu wara ŋa, an xa ma ɲa ŋa da koni na katta allo en kane nanti ke lebu in kere, an di n jamba min ga rono tanga, ken bire ŋa na ri ke lebu tu yaxu ke noxondi, ken yaxu xilli mani, ŋa mala hanga yaxu ke do tin ken da al-fasqu. O nta tini ken dangani yaxari ŋalle de, o tini ken dangani yaxu guruje ɲa. Yaxu guruje ke ken bire, an ke ɲaxare ya ga ɲi ba, lebu ŋa be an ga da jamba, an ke ɲaana ken kama ŋa, na na bure mutu na saga. Parce que na sabu ɲa jamba en kite tan noxu ɲi. Gelli a ga na ɲa ŋolin xa ga ra ɲa na hugundi nanti xa maxa kuna kamanda, ken bire, fasku ga na ɲaana, yaxu guruje ga na ɲaana, al ɲa lini ke na bure mutu na saga ke yi. Gelli a ga na lebu ŋa yigon xa kara ŋa, an ke ɲa n perdi, an na burundi, an ɲa n perdi, an ga ra hohoro ni yaxare ke noxo. Sikkandi ni kandi, i watini ken dangana alxalu, dumaxa xobe. Dumaxa xobe ni mani, yaxare ŋa na ti sasa n ke nta ke yaxudi, n ta la hinin kinai, a ɲa ba a dinan piɲa daba, a ɲa ba a ŋari na ŋoy ɲa daba, an ga tini n ke ntin kinai sasa, n bay n dumaxa xobe no bakin kinai. Ken bire an na huttan ponu tan na sagai, an nan dumaxa xobe. Farin sahaba yaxare ɲi no ŋa, a do i sahaba yigo ŋa, yaxare ke a ti n ta tini, i nta silamaxu do kafiraxu tuyige kapame. I ga nta silamaxu do kafiraxu katame, ken sababu ni mani i kina jikku be ga yi. Dina ke xalase be ga da, drote be ga dangani, i xirante ŋa ti ken ŋa, soron po soron ɲani, soron po kallamunte ɲani, xa ni a ta i ke an ta mulla ka hina ŋari na moyen sababu. Faren xare ar ke xibari nan tanki na gana fati arno arjanna. A wa kalla na ɲa jihadun kuren, a wa kalla jihadun kuren di. Xa ken cudi moxo su yaxare ke ma dungai. Ken bire ken ɲa o nta tini ken dangande yaxare ŋalle, o tini ken dangani dumaxa xobe ɲaxu ɲani kenŋa. Yaxare ɲanti sasa, a gara kebe rindi mpay kena saganay, sasa nke yaxun na mugu. Yaxun ni ko sekke, dumaxa xobe, ado yaxu guruje, ado yaxare. Kembire, alhamdulillah, wa jiki, ku digamu konnen palle, o da tu. O ga da watten poren be ko nanti a wa yaxaru yogo do ragana. Yala ken ni sababu ɲa yi ba, a ga rono yaxari ŋallen di, walla a ga rono yaxu gurjen di, walla nanti ken lono dumaxa xobe ɲaxu ɲa di. Boyri ŋa jiki xa da yaxu gurjen tu, xa da dumaxa xobe ɲaxun tu, xa sage xa da yaxu ŋallen tu. O ti yaxari ŋalle, ken gilli yigo ɲaana kuŋa, yigo ɲantini yaxaren dandaŋa, xa yaxari lanta ti yigo dandaŋa. Yigo ɲantini yaxaren dandaŋa, i na ti ken da at-talaqu, warande. Amma hotana wano ŋa, i na ti ken da ŋa ni al-fasxu, yaxu guruje. Ken niya i yaxalenmun pilli baane ɲanda baanen jamba. Boyri katta ken bi cagarno yaxu kedi, lebu yego ɲa, yella yego ɲa, a watu i ga na ko yaxalle makile ŋa nan ta dungini illo ti ya ke alhalaka ba. An da jamba ro tangari, ken ŋari yaxullo yen noxondi, sasa ken ga na wari, i ti ni ke da ŋari yaxu guruje. An na yaxare ke, gella ga kiteti yaxare ɲa karaŋa, yaxare ŋa kembire a yan perdi ke ta ken nan na burun ta na saga ŋa, a ni halle koy. Gella ga kiteti yigo ɲa karaŋa, yigo ŋa an perdi an na burundi, ke yaxare nta har bane saga. Amma dumaxa xoben xa wano ŋa ken kitene yaxare ɲa karaŋa, yaxare nanti sasa nken tinkinay a ŋari ɲaŋon cababu, walla ntinkinay a dinan balaxun cabura, walla ntinkinay nta mullata. Sababu sunda ɲanta mulla. Ke na ti ke da ŋa ni dumaxa xobe ɲaxu. Sasa yaxare ŋa na man xara barni, a ken ɲana na buru be no a ŋari rano gondi, a na kuɲa wutani saga ni halle koya. Sasa o ga ra ku hinu sikki be ko, yala yaxare be xa ga na ɲi watten pore ɲa ga yi. Watten pore ke ga yi sasa a kina gari ken ŋa ten pore tunanta wi yaqqe ŋa. Yala ke yaxu o na ke xilli alfasqu ɲa ba, yaxu gurje ɲa ba. O nta ke xilli yaxu gurje. Watten pore nta rono kuddi sikke su noxondi. An ta rono yaxari ŋalle di, an ta rono yaxu gurje di, an ta rono dumaxa xobe ɲaxu di. Keni watti ay ta a ga yaxaru lagara. A ga yaxaru ku kitana ti kite moxo be in faya konanda. Hurumpunte mise wani a ga yaxaru kulle ngandi. Yaxaren noxondi hurumpunte mise wani. Ken ga na buguno ŋata, ken ɲa a nan gaba, ku ɲaxaru i yan gaba watten pore ŋa. Hillandi tana wayi tugu misu yogo wadi, kun daga na malenga keno ko jippe, jippe, jippe ni, tugu misu yogo wadi, kun ga na bakke ɲoppano, ken ɲa na sababu ŋa, yaxaren ŋa a ga watten pore ŋa. Amma o ra ladan ken poren konanda, xa ga ti kebe dan kitte ŋare jindi, an da wa yaxaren ŋa ladandi, ken o da ken ko daga na hatan pancen ko nanti shaytani dampunde ɲani, mare ɲaxarun kamma ga dampundini. A da ken ɲa ti yamana ga purini dina ɲaxami maxa. Boyri na sabu ɲa yaxare suganti dinantu, watten pore ŋa na ŋa Alla nta tunu, yala nke watten pore ŋa wo, lenki a na ri ŋa, kumbane an ta ri ŋa. Walla nke watten pore ŋa wo, watten pore ndo ladan pore, i nta ɲaxamini, i nta bakka me di, i nta tan pancini me da. Mani xa ni watten pore ŋa sasa. Parce que nke abada abada hore ɲana dimbatten. Sere be an ga tandi nan du ku ga na an kitana mani xa dabari. An ke ni yaxanne ɲa yi. An ta hana hana be an ga da ladan ŋari. Ken ɲan kusa ɲa an ke maxa watten pore. An ke ŋa na an ga ta ke kiten tu. Seytaane ga ra ku be nu dabara ŋa sasa. Na lada ke nan dampu alle ŋa ke noxondi moxo be de. Ke ŋa katu ɲaana nan ŋa ni watten pore ŋa, an ga tandi nan tu kundu. An na mani xa dabarini ke noxondi. An ke nta hana be an ga ko na lada ŋari ken ɲa kusa ɲa an ke maxa watten pore. Ma walla an munguro Alla daŋa. Yaxare mungu di lada ŋa kamugu. A tuwaxu ŋa di nanti xaso sugadi, a tummundi ɲani, ma xaso ɲerundi ɲani, nke ga lada ŋa la. Xa mungu day, sasa ndemi na lada ŋari kanta, ma mungu do ken ɲa. Ma walla xa horu kuyen ɲaxama maxa. An ta xa tu kandini xa ni watten pore ŋa, watten pore ɲani ho dumbe ma yani ho binne ŋa. A konto na kusutu. Walla sere a na ke ŋa, abada abada hore ɲa linayi, an ta xa horu kumeno hatan pancen. Sasa ahbabil kiram. An ke ɲugo a do an ke ɲaxare su. Wajibi ɲani nke da an ke su kamma na ke tu. Wajibi ɲani nke da an ke su kamma. Parce que na sabu ɲa tuwaxu ŋa ni nke maxa, tuwaxu ŋa ni kore ke maxa. Sere gora barni katin ke a ni n tirindi. An ga da ke seye be ko, ke a ni nke de, xa sasa ga na ke misale ga na sere be an na mani xa dabarini. Na kuna da bi basit. Ha? Bil basata. Na kuna ga da ti hine ŋa ta. Amma gella ga na ɲi ɲaxen xa ga tu. Sere be ga lanti nke me tirindini. An na daga kati ɲaxen ŋa. Karisa, na mula nan kina tirindi seye de. Xa kita ɲi me ya gunaya. Woy ke ta ka gume ŋa nan ke me nugu nan ke tirindi. Ke ga na sere be kita, ga na sere be kita na ke ɲaana kamma. Ken kitene yaxaru ku ga tu tinninden na notini. Nda ken kuna ga da Aisha ken ɲa ko a ti Alla ga na sahaba yaxarun nema. I ma ɲi yaxunu i dina ɲaxa muriya. I ma yaxunu i dina ɲaxa muriya. Xa doroxoto o na likke ke o gabe gabe bogo du kama. O ga sugule do kebe su lenki. Yaxunu ku xibaren noxoni lenki xa doroxoto ku hamme gabe gabe nto kama, ahbabil kiram. Ha? I go nan ke ŋa, yaxare nan ke ŋa ba, xa doroxoto, xara ku sugulante hinu wara. Tambonu na sega ŋa do hinu yogonu batte ŋa, yaxaru no ku yogonu batte ŋa lenki. A na lenga ko ku benu tunu an dinan dangani. Seytaane langanti xa ga dan batte ŋa nan dina ɲaxama maxa. Amma a ta ji do kun batte ŋa, a na ni bire linu kula lemmun carne kunde sallu ŋa ɲaxamini an ta tu, sumu ŋa ɲaana an ta tu. Musiba, wallahi musiba. Keni masibo ɲa xorondo rotona ke tuwadi. Ken bire sasa corona do kitu kudi. Yaxare be ga na ni sasa an ken ta hana ŋa, an ga xa wona na lada ŋari ta hana hana be, ken ɲa kusa ɲa maxa watten kore. O dan tirndo tanke. Allah dan na kammu. A ti kede hore be ga buri ke inta tu. Watten pore ɲani ba, ladan pore ɲani ba, i ken ta hotu. O na ti sasa dangani. Wattu yala hore ku benu ga bakka ŋa wo. I misalen na kammu. Gilla ga na ti hore tayi go di hore kina hina. Tayi go ga di hore kyan ka hina. O na ti sasa an ken be ga da an ta hana ŋari ke an ga da lada ŋari. An kilun toxo de kita. Hore binne ŋa na bogu a timinten ni a xote mankani. An na tu ken ɲa ni watten pore. Ken ɲa ni ladan pore. Xa gelli hore tana ga na ri, hore ke dumbe ɲa ga ni, ama, hore ke dumbe ɲa ni, ama xoto time xante xa, an tu wa xuna lal ken watten pore ɲa. Ken bire ken ŋa tempore ga na ri, salli kine ga maxa, maxan a kaba kapalle maxa wandana. An ga laba ho dabar nan dana, xan na ken dabar an dana. Xa gelli watten pore ŋa na daga, hore binne ke alle a timinten ni, a xoten xanni. Ken bire an na sallen toxo, an na sumen toxo ŋa, an na fofo toxo, an dan kina na xan kapalle maxa. Ken bire an na jaten dabari, watten pore ŋa ra kita kotanu benu, a do ladan pore ŋa ra kita kotanu benu, an nan kinu toxo do lada ke kotanu ŋa. Gella ga na yi lada ŋa na ri lenki ay, kumbane watten na ri. Lada ŋa na ri lenki ay, kumbane watten na ri, an nan kinu toxo da batte. Keni hine ne ɲa yi, o gan kona ketu. Sere hillandin xari a ti ke de i lada ɲa ɲaxami ke maxa. I lada ŋa ɲaxami maxa, inta tu i ke na lada ŋa la kambire. I na walla xaso ɲoŋa du yema, ma xaso naxare inta xatu. Saso nan kenti nona tanda sasa, yala ŋa horum patan pancen tuwa. A na ti yo ŋa, gella ga na ti wa horum patan pancen tu. O ti na horum patan pancen ni kandi. Gella ga na ti ladan pore ɲan ho binne ŋa. A ken timmiya, sage xadi, a xoten xani, ken bire o na tan ken dangani, an ken na ŋolli ti horu ku hatan pancen tuwa xun. Maxa daga da Allah da ŋa keta. Parce que an ta Allah dan tu. Allah dalli na ŋa kambire xaso noxoni. Sasa daga do horum patan pancen ŋa. Hore ke ga na ri ta an ga tu nanti keni ladan pore ɲa, an ken na ŋolli ti ladan pore ŋa. Xa gelli sere be xa gadi xa, a ti keni sere ay, i horen patan pancen tu, ladan ga na ri i watu nanti ladan ni ke ay. Sasa xadi, i wi ladan xatu xason di, a ri ni xason karago ɲa, ma xason ɲeru ɲa. Sasa i na ŋolli ti kanni nu hilli. I na ŋolli ti nanti ga horu ku hatan pancen tuwani ba, walla i na ŋolli ti nanti xaso su ga da a bita karagandi ŋa, i ke ladan na joppana ken ɲa. O na tan ken kamanda, golli ti Allah da ke tuwaxu. Horu ku hatan pancen toxo. Ladan ga ri nan ken ŋa xaso su ga da karago ɲa, ma xason tumu ɲa, ken bire xason karago ŋa na kiɲe, du tigi an nanti an ŋa ladan ni keta. An nan kina kaba, an na sallen toxono, an na sumen toxono. Sasa sere tana ri, a ti keni sere ay, inta horum pata pancen bakka me noxon, inta ladan bakka me noxon. Ka hini xadi, sere be ga ni ke xadi, horu ku hatan pance intu, inti ladan xatu. Keta i na mani xar bari, o na tanda sasa, an ke mare mu tintanto be ga an ke ŋa de, o na mare tintanto ɲa murun keta. I kunna ladan ŋa la kan ŋa xati. I wo gabe gabe, i ladan din kan ŋa xati. Gelli ladan ga ri xason karago ɲa, ma xason tampille no karago ɲa, ma xason tamu no karago ɲa. O na hayini an maren tintanto, an caxan bana, an do kubenu gan tinta. I wo gabe ladan ŋa gaba ɲaana kebe. An xa xaso ŋa na kiɲandangani, tammu do karago, ken bire an xa na du tigi nan tanga ladan di. Bito tumme a gani, an na ti sasa ku bito tummen xawa ladan. Keni sere be, gella ga na ni a ken ŋa, lada an ta tu, an ti lada ɲimme tu, sage xadi, an ta horum patan pance ɲimme xa tu xa, bo hore ɲallinta, abada abada hore ɲallinta, hore ɲallinta, ken bire ke haxati ga na ke ya, ken na kuwa tugin duda, na ya duda ŋa ni lada. Ahbabil kiram, ku kundu, wajibi ɲa no kamma o na ketu mare ɲaxaru. Ŋa jiki, raba jiki, digamu ku ɲaxaminton ni. Xa ke ra nta tu, il faut mo nan concentré a kamma. Mo nan concentré a kamma. O ga na concentré kamma ni, o na ka digamu ku hama. Horen patan panci yaxare. Sere be ga na ni an ken poren ŋa an ta hatan pancini. A do sere be horen ŋa hatan pancini. A do sere be a ladan ɲa ma hatan panca da. O na kutu. An ken ŋa gella ga na ni an ladan tuyinte nda ga ri ni xason karago ɲa yi. An ken nan golli ti xason karago ŋa nan ti ladan lini ke ya no kunti. Yalla ga ri xason 21 golli te. Gelli sere be ga gadi xa an ken ta xana ɲa, an ta ladan tanken ŋa, an ta hurun xa hatan pancen tu. Ken bire o na huru ku hatan pancen ko nan na golli te. Ken bire, ku digamu su konnen palla, willa lingono siri siri lenki taxe ke. Ku digamu benu ga mala nan ce kamma mari ɲaxarun na kutuwa siri. O gida ɲaxarun na kutuwa, o re ɲaxarun na kutuwa, na kuɲa i da ŋa ni digamu ay, digamu benu ga taxaw nan poxiye. Parce que nke wa sagene ŋa ko na gada. Ku digamu di menu kuma gabo, kutubanun kamma kuna ɲa. Kuma gabo har xaramunde ni kuna ɲa. An na famu, kawandira ŋa kuma gabo kuna ɲa. Kuni a ta an ga na ɲi kitabe xaramundini, an ga na kiɲa noxu be, i ni son xibarini, watte horen xibarini, an na digami kamma. Kitaben su xa yi ti xa nanti an ga kuɲini i noxoni. Nanta digamu watten xibare ɲa, watten koren xibare ɲa, ladan xibare ɲa, kitaben su yi ti. Xa kudi me no gane ku kita, kuno dangane fursa ɲa. Ha? Kuno dangane oppo ɲici ɲa bire noxo no gan ko no kilun toxo diya. Parce que watten pore, ladan pore, hatan pancindana yaxare, kebe gi ladan tu, ado kebe ga horu ɲa na gantu, ke ani watten pore ŋa, ke ani ladan pore ŋa, hadisu sikki bani kottiyanu ŋa faren sahaba yaxarun ŋa i ga ra hilla. Digamen cu wurunu kuɲa kamma. Yaxare gono, kenŋi i horen tu nanti i ke ladan ŋa a rini ke. An ke xallen xulle ɲani. Lasame suntan kenŋa. Nke ladan ŋa a rini xason dan ke kota fulani. Ke kota gana kine ke xaso noxo ni nke ladan len ke. An ken tuma kita, an ɲan xalli ke. Sere tana wano ŋa tinke de, nken tin ladan tu a ga rini xason dan kota be, xa ŋa horo ku kuntu. Hore ŋa na ri, hore binne ŋa na ri, a xotenni, a bi, time ŋa yi, sasa ke toxo ɲani, ladan pore, nke gollindi ti ladan ŋa kunduye. Sasa gelli hore tana ga na ra halli, hore ke dumbe ɲa ga na ɲa, ken ma hina de, sage xadi hore ken ta timmi, hore ke ma xoto xadi, ntuwaxun na ra di xadi nanti ken watten pore ɲa. Ken bire an ken ɲaxare xa tuma, an tuma dama. Parce que an ga watten poren tu, an ga ladan poren xa tu. An ken golli ti ke, ken bire kita. Watten poren ga na ri haqqati su, an na salli, an na sumu, parce que ken toxo yeti ladan. Xa ladan poren ga na ri an tuwaxun ŋa di, nanti ke toxo ɲi, ke ani ladan pore. Sasa ndugu na sallen toxo ŋa, na sumen toxo, na ho toxo sasa. Yaxarin ci kanni ni kanni xayi, sere nan ke ŋa an ke ladan tanke. Horu ku yimme nanti hatan pancine, i hatan pancinten tanke mo. Nanti xaso su ga di, ke kota fulane ni nke ladan ga rini, ken tanke ŋa, an ta hanan ni ke an ga ladan ga. Walla xa ga di xa horu ku, kuɲa ɲaxaman ke maxa, an ta horu ku yimme nutu. Sasa an xa na golli ti mani xayi, horun tu, yonan tu indi horun ŋa. Nanti an tuwaxun na ladi gelli sasa. Gelli horen ŋa na ri, a ga na ri ke li moxo be di, ke kundu, an na, ke hore ga na hina, a ga na sage xadi nan timi, a xoten xadi, ke a toxoni ladan pore, an na toxo. Walla xa xadi, xa an ga bale du tampinin ke suyi, an ke abada abada horen ɲa linan ke ŋa, an ta hor ku hatan panciyen xa tu, lada tuwaxun tuyinten tan maxa nanti xaso ŋa ri nda ke yi, sasa an ke na mani xa dabarini. Ko taragandu dangani xaso ke mumancu su noxondi. Gelli xaso njoxadu ɲagani, an na bito karagi daga bito tumi, bito ɲeri, an na du tigi nanti na lada ɲeri kita. Ken bire kita, lada ŋa na, an ga na i ladandi, seren ŋa hibe ga wajaba an kamma, an dan kina ta kappe, an ta salli, an ta sumunu, ken bire an na kutu toxono ŋa. An na famu. Gelli an ga ma kusu dabari xadi, an na daga an maren tintanto benu ga an karaŋa yaxaru, an ni tirni kulla dalli ni kambe. I ho gabe ladan ga ri waxati be, an xa na ken ŋaxati raga ndu daŋa nan ta an ladan lini ko an. Faren sahaba yaxaru ɲen ko hadisu sikki raga ni hilla. Ŋa ma hadisu ku kuna xada, ken ni waxati loxeɲe. Xa ladan xibaren cefen do watten xibaren cefen cu ga ri digamu benu noxondi, kelli hadisu sikki an noxondi. Faren sahaba kallamunto sahaba yaxaru, ku ɲanda ku hilla. Ha? Asma bintu Unais. Faren sahaba yaxari ɲa kallamunte ɲa ni ke. A yaxinten ni Jafar ay, radiyallahu anhu. Ha? Jafar bin Abi Talib. A yaxinten ni ke ɲa. Wallahi, ahbabil kiram. Fasamuntaxu ɲa ni ku yaxaru dangani. Ko Aisha gara ko moxo be. Alla ga na sahaba yaxarun ti ga o xawa ken ko na hari kallen palle. Parce que i ma yaxunu ho yaxa tirindindenŋa, i ma yaxunu dina ɲaxa tirindindenŋa, a ga na ɲa ta dintenŋa kebe. Jafaru o yimmenu wa kinatu. Kinen ga daga gajaŋen di, i da kitti ten kutu, a na nogen kutu. Wallahi al-azim, sago yi ximpa ɲana kina kara biren kota. I ga da tamme be ɲa kane, mexe be ɲa kane, na gitimme kere ga na sufa, sufa, sufa. Joge be ga rey. ken daga na kata 82, ma kata 70. Ken da koyi nanti gajaŋen kota kota, a ma duŋe ni Alla koyi kure lemu. A kota kara kundoy. Na faren toxo Madina di xibari nanti Jafar, a wa malekiyanu naxa ga kampili di batta di gara. Allah subhanahu wa ta'ala, i ga na ti sahaba be dangani, sahaba be dangani, sahaba be ga kampini, i na do ke Jafar. Allah ga da kampollo sahaba be, ken na ke Jafar. Malekiyanu naxa kamanen de farenda, a di sahabanun xibari nanti Jafar, a wa malekiyanu naxa, a di ga kampini ga. Yaxaren ɲa maxa ya ke toxo ɲa ni Asma'u bintu Unais. A yan da ke hadise hilla, ku henu hilla, kayini Fatima nu daga na daga war kun tananunŋa, i yan da ku hadisu hilla ladan xibari. Kine ke fati halle, a ri yaxi sere tana toxo ɲa ni Abubakar Siddiq. Anta hatajini tuyi. Anta hatajini tuyi. Ken na ɲi kata ke yaxare be caga yaxini Abubakar Siddiq ya, kine hana be a ga ɲa maxa ra lemine yogo sara, ke lemme toxo ɲa ni Abdullah. Kine ke fati halle a ri yaxi Abubakar Siddiq xa. A ra lemine tana sara ken na lemine ɲugo ɲa ni ken xa toxo ɲa ni Muhammad. Wallahi Abubakar ga fatini kota be a ra ke yaxare ɲa sumunte ɲa na kota. A ra yaxare ke ɲa sumunte ɲa. Abubakar ga fati yaxare ke ya ɲa ni kina saxundi na yanqi ma ga labene. Sutura nta dangini ke di koyi. Ken ɲa ni nga ko na ga da digamen noxondi, nga ti nke ma wula liginta wari birendi, nan xoto yaxa lemma be gari kancigini ta Allan kanne ɲa kama. Nan xoto yaxare be, nke ma igo wari duna di, sere be nga xilli igo sagi, yaxare be ga katu yaxare ŋa, igo be ga katu yaxare ŋa, yaxa lemma na muɲi, nan cabara kamma na yaxu ɲa moxo moxo ta xun kille. An na muɲa kamma ma igo sage wari duna di nan xoto ta sere be gina xane ɲa ta kata jihadun kuren ɲa. Hara gana ɲa ganta wurundi halle. Jihadun kuren ta xoton ta dinan ta, sere ŋa an koren noxondi na sorogo, sorogondi moxo be Alla gara muram. Nan ka ke sigini ti mani xay Allan kanne. A yan da Abubakar Siddiq yanqi. A kina hillandi yan Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq fatiyen palle xadi. A ri yaxi koyi xadi Ali ibn Abi Talib. Suf, xa hayni kata ke yaxare wula ligintaxu. Kubenu so su gari o gari konanda sahaba kallamuto yen kusu. Jafar, a jonŋa yaxini ke ɲi. A ra leɲugo sara a toxo ɲa ni Muhammad. Abdullah. A ri yaxi Abubakar Siddiqi, a ra leɲugo sara da a toxo ɲa ni Muhammad. A ri yaxi Ali ibn Abi Talibi, a ri leɲugo sara ken xa da ken toxo ɲa ni Yahya. Ahbab al-kiram, nke da nke ŋa na ɲi ke yaxare, ken ta wutini abada. Yaxaru ɲa nta wono Soninkara lenki. Igu hana ga fata, a ga fata, igu hana ga fata kacina, igu illa ni fata kacina. An ke ŋa na tangaruna iti, na loyre. Sere sikkandi ɲa ga ma ke muru halle, ken ga ma fata na toxo. Ke yaxare, sere ntar ni ke yaxi, ken kaman xa ga kalla nan xa toxo biranta ko. An ke mbay toxo taxun kundu ɲa. I nan ken xilli noni bure ɲa. Noni ta yaxare. I ga kumen xidi yaxaru be noni ngi. An ken xilli ken ɲa. Man na ɲi modi garantu na i taxun no ŋa doma gumu noxu nanti hurjantore ɲa na kereminen kollano. Hurjantore ɲa na ke yaxaren kollano. I go suga nari na ke a kollano. Ari ko muru karisal. I ma ke, a ke ma ke xibare muga. Nti hur, modi nda ko nanti hurjantore mena ke. Awra ni go suga ra mura kalla. I go suga ra mura an ken kalla na kento. Ahbab al-kiram, xoron cabari. Xoron cabari. Ha? Farin sahaba yaxaru ɲa hakken kuy de. Ko tani, lemunu ku duru, a ga ra lenyugo be sara Jafar danŋa. A da ga ra hibe sara Abubakar da. A kota yaxare ke ga Ali ibn Abi Talib maxa yaxun ŋa. I yangare me da me hutu hiye goy. Ke bayina ti n paba, a yan kota n paba, ke bayina ti n paba, an kota n paba. Ali ibn Abi Talib ti a ti Asma wa ti na. A ti se halle mun na xali. Bana be suda me ke haban pasan paba. Parce que yaxare ke ga sare sere suda ŋa ni, a sare Jafar danŋa ni, a sare Abubakar Siddiq da, a sare Ali ibn Abi Talib da. Lemunu ku duru ŋa me hutun ke haban pasan paba, ke n paban pasan paba. Xay suna sage. Ali ti yaxare da ti kita lemuna. Yaxare ke ta ti, a ti Jafara remme ke danŋa ni, i ga da i kina hana ke remme nda. A ta n paba, honnan xayundi i ma sere wari, honnan xayundi i be ga n pasan paba. Honnan xayundi i ma sere wari i be ga n pasan paba. A ti a ga ra lemme be sara Abubakar Siddiq xa da, a ti ken xa danŋa ni. I gu xoru noxon ni silamaxun di ma sere wari misale ga kitana n paba. A kiti lemunu kuna xa ti ke. Ali bin Abi Talib ti yaxare ke da yaqqe ke da kota, a ta na mani toxo xa danŋa, amma ho toxo xa danŋa. Yaxare ke kiti na xa kundoy. Xoron tigere, kumbano nari tigamu, watte xore ŋa na yaxare be kitan ɲankini kamma go boyra killo ladan tabana. وصلى الله على محمد.